Nyob zoo, ntawm no kuv yog Maiv Lis yom. Hnub no kuv yuav los hais ib txog dab neeg txog ntawm leej niam txoj kev hlub thiab leej niam txoj kev foom na. Tab sis ua ntej peb yuav pais mloog txog neej neeg ntawm no, thov nej sawv daws pab nyem lub tshwb cov kuv thiab comment thiab yom. Qhov kuv ua tsis zoo los nej kuj pab qhia rau kuv thiab na. Nco ntsoov hais tias kuv yog ib tug mej qhab online, kuv muag tshuaj pleev tes taw dawb yom, kuv xav txais neeg los nrog kuv ua lag luam yom. Koj muaj peev los koj los ua tau, koj tsis muaj peev los koj ua tau, nyob ntawm koj txaus siab. Yog koj txawj li cas, koj paub li cas, koj xav paub qhov twg no los kuj sau ntawv kuv mam los teb koj hauv qab comment na yom. Muaj ib khub niam txiv na yom, nws tsuas muaj tus txiv, tus niam thiab tus tub xwb. Tus txiv yog ib tug uas txiv neej lossis yog ib tug txiv tsev uas nws caij nkoj yom, nws ua lag luam ntses na. Ces hmoov tsis muaj, tus txiv kuj pais nrhiav noj nrhiav haus tom hav fab, ces tus txiv kuj tau raug nab tom. Ces tus txiv paub hais tias tus nab no yog ib tug nab muaj taug yom, ces tus txiv ntshai tsam tus txiv tsis tau pom tus niam thiab tus tub nkawd, tus txiv kuj txwj txoj sia hais tias li cas los yuav los kom txog tsev yom, kom nkawd pom nws ib muag no ces nws kuj los txog ntua hauv qab lossis yog hauv tsev xwb ces nws kuj tau tag lub neej txoj sia. Ces kuj ua rau tus tub thiab tus niam nkawd quaj quaj kawg nkaus li vim hais tias lawv tsuas muaj li peb niam tub es tus txiv nrhiav noj rau nkawd xwb. Tab sis tus niam qhov av xij lossis tus niam txoj hauj lwm yog ua qhob noom muag na yom. Ces nkawd kuj quaj quaj hnub tsis ntev hmo tsis ntau txawm li cas los tsis muaj tus txiv lawm. Ces tus niam yuav tsum tau ua ib sab niam ib sab txiv rau tus me nyuam. Tus niam yeej niaj hnub coj tus tub tuav tes rawv pais tom tab laj pais ua qhob noom muag yom, pais muag qhob noom xwb. Tej zej zog tej pej xeem lawv kuj zoo siab thiab nrog tus me nyuam zoo siab hais tias nws kuj muaj ib leej niam uas siab dawb siab zoo thiab hlub tus me tub ntawd heev na yom. Ces nkawd kuj ua li ntawd tag muag khoom tag lauj no ces nkawd kuj mus nyob rau ib qho chaw ntsig ntsiag tsis muaj leej twg na yom, tom ib lub pas dej lossis tom ntug dej. Muaj ib co noog ya ya yom, cov noog dub ya ya saum ntuj ces cov noog dub pheej los noj noj ntses na yom, ces lawv pheej sib sib tom na, sib sib tom li uas noog na yom, noog sib txeeb qav sib txeeb ntses na. Ces tus tub noog tus niam tias, Niam, ua li cas cov noog ntawd es ua li cas pheej sib sib tog no yom? Tus niam lam teb tias, Ab, cov ntawd ces cov niag uas noog uas cuaj khaum thiab qia dub thiab uas nws tsis siab loj siab dav pas rau lwm tus tsis yog pub tau rau lwm tus thiaj li ua li ntawd mas no na yom. Ces tus niam lam teb li ntawd no na. Ces tus tub tias, Ua cas niag noog los sis no cas nws yuav siab phem ua luaj no na yom. Ces kuj tag li ntawd xwb no ces nyob nyob ua mus ua los ces tus niam kuj ua hauj lwm li ntawd xab maj xab mawm thiab yom. Ces tus tub kuj loj, tus tub kuj pais nrog lawv ua tau hauj lwm li thaum ub tus txiv me ntsis me ntsis lawm thiab. Tus tub los txog tus tub yeej, Niam, kuv xav noj koj cov qhob noom no yom. Ces leej niam yog ib leej niam uas yug tus tub ces leej niam yuav paub tus tub lub siab zoo ces yeej tseg cov qhob noom uas tus tub xis xis cia rau tus tub tau noj na yom. Ces kuj ua li ntawd mus hnub tsis ntev hmo tsis ntau ces tus tub hais tias tus tub loj lawm, tus tub xav nrog lawv mus ua lag luam nyob rau txawv nroog na yom, caij cov nkoj loj loj mus nyob rau txawv nroog. Tus niam yeej tsis kam tab sis mas tus tub thov lawm ces tus niam kuj ua tsis tau li cas vim tus niam yeej paub hais tias tus niam laus lawm, tus tub yuav tsum nyob kom tau ib leeg thiab tus tub yuav tsum muaj peev xwm es lwm hnub tsis muaj tus niam los tus tub thiaj li tsis txom nyem no na yom. Tus niam ib siab kam ib siab kuj tsis kam na. Ces tus niam kuj ua tiag ua tiag teev tus niam lub kua muag ces txog hnub tus niam paub tias tus tub yuav pais no ces tus niam kuj ua tau cov qhob noom ntim rau tus tub nqa pais thiab. Ces tus tub hais tias, Koj nyob koj txhob nco kuv, koj nyob koj txhob quaj, kuv pais khwv nyiaj los rau wb siv xwb no na yom. Ces tus tub kuj pais txog hli tus tub kuj los li qhov tus tub hais rau tus niam ces tus niam kuj zoo zoo siab. Hmo tus tub yuav los tus niam yeej ua qhob noom qab qab tos tus tub na yom. Ces kuj ua li ntawd mus xab maj xab mawm ces ua tus tub zoo zoo siab los tus niam yeej zoo siab thiab os. Tab sis muaj ib zaug tus tub los ces tus tub hais rau tus niam hais tias, Niam, kuv xav hais tias kuv lub hom phiaj tom ntej no kuv yuav yog ib tug tswv ntawm lub nkoj uas loj tshaj plaws, yog ib tug tib neeg uas nws muaj nyiaj tshaj plaws na yom. Ces tus niam xav hauv siab tias, Ua cas kuv tus tub es hom phiaj yuav loj luaj no na yom. Tab sis tus niam kuj tsis hais dab tsi ntau, Ces tus niam kuj hais tias tsuav koj muaj peev xwm koj ua tau xwb mas no yom. Ces tus tub kuj tham me ntsis hom phiaj ntawd qhia rau tus niam thiab. Ces tus tub kuj pais lawm. Ces tsis yog hais tias hli xwb os, ob peb hlis mam los ib zaug, ob peb hlis dhau mus ua xyoo na yom, tus tub kuj mam los ib zaug. Ces tus niam kuj hnov lawm hais tias tus tub kuj dhau mus ua ib tug neeg muaj nyiaj lawm thiab no na yom, kuj dhau los ua ib tug uas tswv ntawm uas cov nkoj loj ntawd lawm thiab no ces tus niam kuj nrog tus tub zoo siab thiab. Ces nyob nyob muaj ib hnub tus niam hnov cov pej xeem hais tias yuav muaj cov nkoj loj yuav rov qab tuaj ntawm lawv lub zos ces tus niam zoo siab. Ces tus niam kuj ua tau ib co qhob noom tod thiab. Tab sis tus tub los ces tus tub nqa tau nyiaj ntau ntau los rau tus niam. Ces tus tub tsis khoom los nyob, tus tub tsis khoom los noj, tus tub nqa nyiaj rau tus niam xwb ces tus tub rov qab pais lawm. Ces tus niam hais tias kuv nco nco koj es koj nrog kuv nyob pw ib hmos koj mam pais mas. Tus tub tias niam, kuv muaj hauj lwm ntau ntau li os na yom. Ces tus niam saib pob nyiaj los zoo li cov nyiaj tsis yog pob nyiaj ntawd ces tsis tseem ceeb thiab tsis muaj nqis npaum li uas tus niam tau nrog tus tub nyob es txoj kev sov siab ntawd lawm na. Tab sis peb ua neeg nyob no ces thaum txom nyem ces nws kuj tsis muaj dab tsi ua ntau thiab, tab sis yog thaum koj uas dhau mus ib tug neeg muaj nyiaj lawm na yom, koj muaj ntau tsav ntau yam koj yuav tsum tau pais saib xyuas koj cov hauj lwm ntawd lawm na. Ces tus tub cia li pais na yom, pais ces cia li tsis los saib tus niam li lawm. Ces tus niam yeej muaj nyiaj kawg nkaus los tus niam yeej tseem tsis tau tso tus niam qhov a xij lossis qhov hauj lwm ua ib tug niam tsev muag qhob noom na, tus niam kuj ua hauj lwm xwm yeem li ntawd li qub xwb. Ces tus tub kuj mus, tus tub cia li tsis los lawm yom. Ces tus tub kuj pais yuav tau ib tug ntxhais, ntxhais muaj txiag nplua nuj no xav, ces kuj hnov cov zej zog lossis pej xeem hais li ntawd hais tias nws tus tub kuj pais yuav tau ib tug neeg nplua nuj tus ntxhais no ces nws kuj nrog zoo siab li ntawd xwb no na yom. Ces lawv kuj ua neej li ntawd, nkawd kuj tsis los saib tus niam thiab os. Tab sis tus ntxhais lossis yog tus nyab ntawd nws tsis nyiam tus tub niam, vim tus tub yeej ib txwm tsis coj los saib tus niam thiab tus niam nws yog tus neeg uas tsis kheev xav hais tias yuav noj tus tub tes thiab yuav siv tus tub cov nyiaj na yom. Nws yeej tsis yuav ua tej yam tshiab rau nws tus kheej hnav li na yom, nws yeej nyob tham ma das li ib tug me niam tsev li ntawd xwb. Ces yeej niaj hnub muag qhob noom li ntawd xwb, txawm tus tub muaj nyiaj npaum li cas los qhov ntawd yog tus tub a xij, ho tus niam a xij ces tsuas yog hais tias muag qhob noom li ntawd xwb. Nws yeej muaj muaj nyiaj ntawm tus tub muab mas nws tsis tau xav hais tias nws los nyob dawb noj pob nyiaj na yom. Ces tus tub kuj tsis coj tus nyab los saib tus niam li. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces lawv hais tias muaj ib lub nkoj loj loj yuav tuaj rau lub nroog ntawm no lawm nawb no ces tus niam yeej paub hais tias tej zaum yuav yog tus tub xwb. Ces hmo ntawd tus niam tab cais ua cov qhob noom uas tus tub ib txwm nyiam nyiam noj thaum me na yom. Ces tus niam rau rau siab ua kawg nkaus tus niam xim mws li na. Ces kuj ua tau ces tag kis sawv ntxov ntxov ces lub nkoj tuaj txog. Ces tus niam kuj nqa pais ces ua li cas muaj ob leeg lawm, ho tsis yog muaj ib leeg li qub na yom. Tus niam pom dheev tus niam tias, Me tub, koj los lawm los? Ua cas koj mus ntev ua luaj koj tsis los saib kuv? Kuv nco nco koj kawg nkaus li no na yom. Ces tus nyab nug hais tias, Es tus ntawd yog leej twg? Hais no rau tus tub na yom. Tus tub tias, Kuv tsis paub a no na. Ces tus niam tias, Kuv twb yog koj niam ne, ua cas koj tseem siv ua tus tsis paub kuv na? Kuv nqa cov qhob noom uas koj ib txwm nyiam, koj ib txwm xis tuaj rau koj noj no yom. Ces tus niam mus tim zog tus tub ces tus niam muab cev rau tus tub ces tus tub hais tias, Kuv tsis paub koj no yom. Ces tus tub muab kiag tau uas cov qhob noom ntawd coj los pov kiag rau hauv av na. Ces tus niam ntawd kua muag poob dawb vog, tus niam chim ceev ceev ces tus niam hais tias, Ua cas nyuam qhuav muaj nyob li ko xwb, ua cas tseem sim hnov qab koj niam lawm, koj tsis nco qab hais tias thaum koj txiv tau tag lub neej txoj sia es kuv khwv iab khwv daws es kuv thiaj li tu tau koj loj hlob, es ua cas koj tsis nco kuv txiaj ntsig? Yog hais tias siab phem npaum koj ces thov kom npam koj es koj pais ua li cov noog dub es ya saum ib nta ntuj xwb na yom. Ces tus niam tau foom cov lus phem phem no na, vim hais tias thaum nkawd tseem me ces nkawd yeej pom cov noog ntawd ya saum ntuj nruab nqhuab es pheej sib tog no yom. Ces tus niam foom hais tias kom tus tub zoo li ntawd no na, kom tus tub lub neej zoo li ntawd, sis kom tus tub zoo li ntawd no yom. Cov no yog tus niam cov lus foom na, vim tias tus tub tsis lees paub tus niam, vim tias tus tub ntshai tsam tus nyab tsis nyiam tus tub no no xav yom. Ces tus tub cia li ua siab phem li ntawd rau tus niam, ces tus niam tu kub siab ces tus niam tau foom tseg li ntawd rau tus tub na. Kuv qhia nej hais tias leej niam tam ntua li lub ntuj, leej niam ntsub koj muab siav ciaj pauv siav tuag thiaj tau koj los na, es leej niam cov lus muaj muaj kuab na. Hnub no peb cov poj niam peb yog ib leej niam peb muaj me tub me nyuam lawm, me tub me nyuam lawv tsuas yog ua kom zoo lawv siab xwb os, lawv tsis paub ua haum koj siab os. Koj yog leej niam koj chim npaum cas los koj cem ces koj yeej muaj cai cem, koj cem cem tau, tab sis koj yog leej niam lawm koj zoo tam li lub ntuj thiab daim av, koj tsis tsim nyog yuav foom koj cov me tub me nyuam na yom, tsis hais tus tub tus ntxhais li, tsuas yog koj yug xwb koj tsis tsim nyog foom na. Ces tus niam kuj tau foom li ntawd rau tus tub ces tus tub nkawd kuj tau rov qab lawm thiab, ho tus niam cia rov qab los tsev, rov qab los muag khoom li qub na yom. Ces tus tub kuj mus tsis ntev, mus ua neej tsis ntev xwb ces tus tub cia li yuag zus yuag zus, tus tub cia li coj nis xais txawv zus txawv zus thiab tus tub cia li ua ib tug tib neeg nws cia li tsis tawm na yom, cia li nkaum nyob hauv vaj hauv tsev tsis tawm xwb ces nws cia li ua ib tug tib neeg uas dub zus yom, nraub qaum cia li pib tuaj plaub na, nraub qaum cia li pib tuaj plaub ces dhau mus ua ib tug noog lawm na. Ces nyob nyob ces tus tub cia li khiav mus rau tom hav fab lawm. Ces tus poj niam lawv nrhiav npaum li cas los nrhiav tsis tau. Ces thaum kawg ces tus tub mus ua cov noog dub dub es ya saum ntuj li tus niam tau foom tseg cia lawm rau tus tub lawm na. Ces tus tub mus ua noog ya nqov ntuj ya ncig ntuj ncig teb li ntawd xwb na yom. Ces tus tub mam xav tau hais tias tej zaum yog npam kuv lawm es kuv niam thiaj li tau foom kuv, vim kuv ua tus tsis lees paub kuv niam es kuv niam thiaj li tau poob lub kua muag, kuv niam thiaj li tau foom kuv. Yog hais tias kuv muaj ua kaj lossis yog kuv muaj txoj hmoo kuv yuav rov qab pais lees kuv lub txim txhaum ntawm kuv niam na yom. Ces tus tub xav tau li no tus tub thiaj rov qab ya tuaj ntawm thaj chaw uas tus niam nyob na. Tab sis hmoov tsis muaj, thaum tus tub nws ya tuaj txog ces lawv tab tom muab nws niam faus na. Peb ua neeg nyob peb paub no xwb tsis paub tag kis na yom. Ces lawv tab tom muab nws niam faus ces nws yog ib tug noog lawm, nws tsis yog ib tug neeg lawm na. Nws yog ib tug noog lawm xwb ces nws ya tuaj ces lawv cov tib neeg yuav muab nws niam faus ces muab nws pheej thawb tawm thawb tawm xwb lawv tsis pub tus noog ntawd ya pais na yom. Ces tus noog ntawd quaj quaj ces tus noog ntawd ya los lawm vim tias tus niam tau tag lub neej txoj sia. Tus tub tseem hais npaum li cas los tus niam tsis hnov, lawv tsis paub lawm vim tias nws tsis yog tib neeg lawm. Nws dhau pais ua ib tug tib neeg li uas tus noog li qhov nws niam tau foom tseg cia ntawd lawm na. Ces tus tub kuj ya mus puag tom tus ntug dej uas nkawd ib txwm pais nyob ntawd ces nws kuj yog nis xais ntawm noog no xav yom, ces hnov ntxhiab ntses tsw ces tus tub kuj yuav pais nrhiav ntses noj kom tsau plab no tab sis mas tsis yog nws ib leeg xwb, yog coob coob li cov nws ib txwm pom ces nws mus nthos noog los lawv yeej los nthos nws ib yam nkaus thiab ces lawv yeej tsis pub nws noj ces ua rau nws tu tu siab thiab mob mob nws ces nws thiaj li ya rov qab los rau ntawm nws niam nkawd uas lub tsev ces nws tsuas nyob tau saum ru tsev lawm xwb yom. Ces nws quaj quaj tag kis thiab nws xav li cas los yeej xav tsis tawm, tseem xav thov txim mus li cas los pab tsis tau vim tias nws niam tau tag lub neej txoj sia lawm no na yom. Ces txog neej neeg ntawm no ces nws qhia tau hais tias ua niam lawm no los txhob foom me nyuam. Txawm me nyuam ua txhaum koj cem los koj yuav tsum cem li qhov koj chim xwb, peb tsis tsim nyog foom. Ho me nyuam los kuj txhob muab ua kaw qhov tias yus niam yuav lees txais tau thiab nawb. Ces kuv txog neej neeg tsuas los xaus li no xwb. Nej pab like thiab fab share thiab tias nej ho nyiam kuv hais dab neeg thiab no los kuj nyem lub tswb thiab nyem dim tes tuaj rau kuv hauv qab thiab os. Li ntawd xwb, ua tsaug ntau, nco ntsoov yog koj xav lag luam message lossis yog tias sau ntawv comment hauv qab kuv mam los teb koj nawb. Sib ntsib dua.